Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya La Nuit de l'Homme for Men. Iyan ni siya ni Yves Saint Laurent. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga makahang nga may pagkatamis. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have cardamom. Na ang cardamom, masimutan mo siya dayon. Nang tamis na siya nga makahang nga hamot. Na, kag for the mid, we have lavender, Virginia cedar, kag bergamot. Na ang lavender ang gahatag siya nga pagkapresko nga hamot kag may kahoy siya nga Virginia cedar. Na kag for the base we have vetiver kag caraway. Ang vetiver amo nang gahatag sin hilamon nga hamot tapos ang caraway nang talom na siya nga hamot nga may pagka tamis kag pagkakahang. Na te angay ni siya sa gabi kung suksokon. Na te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman. Bye-bye!